afternoon, mga welcome to my vlog. Adi yana ha downtown. Naghuhulat iton sarakyan, makuri makasakay kay puno-puno iton mga sarakyan, mga kasanaol. Kada naagi nga multicab, puno. So, adi ako didi iton ligid kalsada naghuhulat. Pasok pa gud iton adlaw, mga kasanaol. Grabe gud iton mga manarakay gihapon. Diri gihapon nagpapakasakay. So, hinaot unta nga baga makasakay na ako kay may-ada pa ko paradtuon nga iba pa nga larakton, kasanaol. So, adi, damo it mga nangangagi, mga manarakay ini gihapon, mga kasanaol. Problema kay an ira hinahabol-habol nga mga multicab o iba pa man nga sarakyan, pirmi puno. Amo iton usa, may naagi nga didi nga ira sarakyan, nagdadadlagan hira kay agaw-agaw iton pagsakay adto, nagdadlagan liwat. Ay, didi ako ini mga ka-standby, parehas kami nga standby. Amo iton nga indaw la hira nga ruta. Basta akon ruta para Marasbaras nga multicab. Adi ako, manarakay gihap ini, adto ginahabol nira adto nga bagan bus, tagpuro. So, ayun, siguro puno na liwat. Di baga medyo man hira nagbalik. Adi man, para tagpuro, adi nga naagi. Puno gihapon. Adi jeep para San Jose man ini, mga kasanaol, adi, nakadili nga sapit ko nga kuan. So, adi na, mga kasanaol, adi na gihapon, mga kasanaol, adi na ako ha sakob iton multicab. Damo nga salamat, mga kasanaol. Hinaot unta nga baga maupay it aton mga kalawasan, labi na iba nga na magbibiyahe. Okay, damo nga salamat ulit. Thank you for watching. Okay, adi na ako didi, mga kasanaol, maabot na ako adi. Sana all, all right.